Hola, soy la doctora Ana Sandoval, soy otorrinolaringóloga y a propósito de un caso quería comentarte qué repercusiones puede tener un golpe nasal en un niño. Tenemos una niña de 12 años de edad con antecedente de contusión nasal 7 años antes. En la evaluación encontramos una importante desviación. La desviación no siempre es visual externamente. Al evaluar la cavidad oral, vemos que el paladar está alterado. Encontramos un paladar estrecho, alto, que recibe el nombre de paladar ojival. Hay alteración importante en la arquitectura dentaria. También encontramos rostros alargados en estos niños. El ronquido es una de las manifestaciones más frecuentes y vemos que un niño que no respira bien, no duerme bien, no oxigena adecuadamente y entra en un ciclo de cansancio, irritabilidad y más cansancio. Los respiradores orales en general son niños más irritables, enojados, somnolientos y fatigados. Es importante que después de un golpe nasal, si el niño presenta modificación de su respiración, sea evaluado.